Hello, hello, happy Sabbath. Tuni na i biak Topa na kikhawm thei ding, biakinn sung tung thei ding Topan thupha hong pia lungdam hi hang. Tuni na Sabbath ni na hih bangin ah biakpiakna i piak ding a, Sabbath school lesson te, Pasian kammalte kikum ding a, tua mah in ah Pasian min phatna la dawng khat dawng nih sa ni maw. Khai le, a la lamal hong vaihawm sak un la, Pasian min phatna late sa ni. Deihna khempeuh a kicinna cih, Lawmpha Jesu ka nei hi cih la Pasian min phatna pan ni. Deihna khempeuh a kicinna, Lawmpha Jesu nei ing. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Zangkuang mu nong pakza a hoih, ama bek ken mu ing. Damnak siannak ka deih teng a sung om hi. Ciang hong hehnem hi, haksat ciang gupna hi. Na van dih khempeuh hong suan in hong ci. Halleluiah. Amah zangkuang mu nong pak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in, dahna hong puaksak a, hong uk ciang lam muanhuai ka ta sang zong hi. Upna siasak theihna khempeuh, ken tu ka nusiat a, ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in, Satan in hong do hang, Jesu hangin kamah ka tun ding hi. Halleluiah. Amah zangkuang mu nong pak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Amah hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Amah um in a deih bangbang ta peuh leh, kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lo ve. Minthang gam zuanin leng ning, Topa ka mu ding hi. Lungdamna guntui a luanna mun ahi. Amah zangkuang mu nong pak hi, a tangzing sul zong hi. Kei a ding 10,000 then sang hoih zaw hi. Pasian phatna mah sa lai ni maw. Tuni-in na ka tua nam, tua gam nuam ka ngaihsun cih la mate. Ka lutung aksa tang om diam a. Tuni-in a tua gam nuam ken ka ngaihsun hi. Ni ciangin na ka lut uh a sita a om dia. Ka lut uh a sita, a sita a om dia. Nitak gam i et uh ciangin na tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin na ka lut uh a sita a om dia. Topa hatna sungah nasem in thungen ding ka ngak ni bang kei hong hisak hi. Minthan ni a sita kei a ding hi kha ding, amah phatna tuihual bang om ciang. Ka lut uh a sita, a sita a om diam, nitak gam i et uh ciangin na tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin na ka lut uh a sita a om dia. Amah mai ka et ciang bangzah in lungdam ding, a khephung a suang manpha koih ding. Thangkhuapi sungah lungdamna hong khangsak ding, ka lut uh a sita a om dia. Ka lut uh a sita, a sita a om dia, nitak gam i et uh ciangin na tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin na ka lut uh a sita a om dia. I sak loh sawt ei mate guai. I lutung aksi tang om ding hi mate. Topa Jesu in ah eite pen aksi tang tawh hong dawn ding a, kham lukhu tawh hong dawn ding hi. Tuni-in ah theme song sa lai ni maw. Tua khit ciangin ah, Pa Khup Suan in ah kipat nading thu ngetsak dingin ah, tua kipatna thu i nget khit lian ciangin ah, Sia Dal Tawng, Tallahassee, Florida panin ah, aman ah lesson hong makaih ding a, Zoom tawh. A man ciangin ah Sia Dal Tawng mah in ah zong, zawhna, Sabbath School zawhna thungetna hong neihpih ding a, tuni Sabbath School tawh kisai a zo hi pah dingin, Sia Dal Tawng lesson hong kipat pan kipan a ut tantan nai 1 lian ciangin ah hong khawlpih ding hi ci khat maw. Tua ahih leh theme song sa ni leh. Manpha Sabbath sikul manpha, thusimna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sa, thu manpha sinna sa, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, nang thute sin ding hi. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiang ah pai ding. Jesu lungsim bang neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Kipanna thungetna nei ni. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung. Ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat, nong cing nong kem zel a, ka nuntakna Topa, kote nuntakna nangmah khut sungah om ahih manin, nong kepnate tuni a thakin nang tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Khitah pai na tate hong ensuk in. Online pan a ngai na tate, mi a vekpi in ah Topa, cidam lo a a ngakte hi ta leh lungnop lo, sinkham lungkhamna tawh a ngak na tate Topa, na Sabbath ni thupha lungnop suahtakna piaksak ngiat ta in. Tu-in ah Topa, Sabbath School kipan tang ka hih man un ah, hih Sabbath School hun sungah Topa, online pan ngaite hi ta leh, hih taka biakbuk sung pai na tate hi ta leh, ka vekpi un ah Topa, kibangin ah thupha pia inla, hong makaih ing, Sia Dal Tawng mahmah zong Topa, a muk le a kamte hong zatsak inla, ama muk le kamte, ama deihnate gen zaw lo in ah, nang deihna bang a genkhia, a za a ngai leh a kikum ing mimal kim in Topa, lungsim suahtakna tak tawh kikum thei a, ka hunte uh kipat pan kipat a yang tawp dong nuam takpi a hong gualzawhpih dingin hong um ka Topa Jesu min siangtho khat bek paulamin hih thute ngenin ka hun ka vaite kong ap uh hi Pa Pasian aw. Lungdam ei leh, tu-in ah, Zoom te zong break ta dingin ah, a ngei bangin ah mate. Tua khit ciang tu-a i kipat pan nai 1 i cih ngiat le sen pen nai 1 hi ngiat ahih ciangin ah, Sia Pa in zong a na lo ding, tu-in ah 15, 17 bang hi in ah, tua in ah 11 le 17 bang ciang khawl thei. Ahi zong a zenzen a laklawh le zong themkhat pai lai ni cih zong tua zong kinga, ahi zongin ah nai 1 focus a i kikup ding hi in cin. Tun, a lemtang khempeuh, Zoom a hi thei khempeuh, naupangte zong naupang lamah, khangnote pen Zoom kizang lo in ah, khangnote pen biakinn ah ahih manin ah, khangnote na a mel uh nong muh kei uh leh tua pen ko khangnote hih lamah, Sabbath School a tua mah ki-om in ah Zoom kizang lo, tua lo khempeuh Zoom break hun hi ding hi ci-in ah tu-in ah lesson hun a kipan hi ni. Lungdam ei, Sia Dal Tawng, Jesu min tawh amah hun a pia hi ni. Tate tungah zong inah lungdam hong ko ing. Kei bel ko innkuan bek ci mai ni in, ko bek hi mai inah, innkuan bek ka hih ciang uh a Zoom tengah kawi taitai in, tua teng tawh thu ngai dinga hong kawi taitai hi zaw ing in, no gen teng thu tawh dinga hong pai pen no kei a makai dinga nong koih uh ciangin lamdang bang sa liang in, lungdam bel lungdam peuhmah ing in, a hiang inah, kei penpen a makai dia nong koih khak uh lungdam mahmah ing, zong angtang mahmah ing cih lungdam koh kawm inah tua hong gen phapha nuam ing. Inah lesson pen Sia Kim Pu in nai khat ci inah, a tomin gen leng minute 10 nangawn a zong a man thei ding thu hi. I lesson te maw? A hiang inah tuni a i gen nop pen bang hiam cih leh, a kikum ding ahih manin i kikupna a tam leng sawt ding a, i kikupna a tawm leh i hun hong tom ding, tua inah ciamteh mai ni. Bang hiam cih leh kikupkhopna a tamzaw deih hi hang. Khat bek i idea pen i ngaih ciangin zong hong zang nop khin khol lo. Tua ciang zong idea thak om khol lo. A zang a ta dinga zong khantoh nading zong tam khol lo. A hiang inah i kikupkhop ngeingai tak ciang inah khat i idea le khat i theihna teng i gawmkhop ciang inah tua pen ei a gente a dingin zong thangahna, tua ciang zong kilamthakna, a za ngaite a dingin zong zaknop zaw inah zong a gen a kuppihte a dingin zong lungkimna tamzaw ahih man inah, a hih thei lai teng, a na lo tak inah i muh dan, i sim dan, i tel dan, i san dan, tuate i hopkhopna, i hopkhiat nop khempeuh, bangci dia, lunghiang nei lo inah i kikup tek ding inah tua hong zawn masa nuam ing. Bang hiam cih leh Sia Khup Pi inah, hong hopih inah Sabbath School hong makaih lecin hong cih tak ciang a lungdam takin zong na sang inah, tua ciang inah bang gen ka hiam cih leh kikup ding, lawmte kiangah kikup ding inah na na gen o, kikup ding pen thupi sa pen zaw ing ei, khat guak i gen sangin cih zong gen in maw. Tua hi ciang a vekpi a kikum ngeingai dingin zong hong lamen in zong, tha zong pia dingin zong hong lamen ing. Topa'n na vekpi tungah Topa'n thupha hong pia hen la, hoihtakin i kikup theih nadingin Kha Siangtho in zong ompih tek hen cih, tua teng thu masa in hong gen ning ei. Tuni a i kikup ding thulu pen, tu kal sunga pen Jesu thu hopkhiatna ci leng, translation tuamtuam om inah khat le khat zong kibang kei in. A hiang kei i simna Jesu thu mite tungah hopkhiatna thu hi. Tua khit takteh tua le tua Jesu thu hopkhiat ding cih pen mi mawkmawk khat i thu hopkhiat ding thu hi loin, en bang hang a hawmkhia ding? I neih lohpi khat kihawmkhia thei lo, i theih lohpi khat kigenkhia thei lo. Tua hi cianga i nei takpi hiam? Tua i neih takpi na zong ei le ei ki-et nading le i neih takpi na a hawmkhia ding thei dinga, tuni tu kal sungah i sin ding thu, thubulphuh tua in mu ing kei bang. A hiang inah i muh dan, i theih dan zong kibang tek lo dingin, i san dan zong kibang lo ding cianah tua thulu zong kikup nawi nop le zong kikup nawi thei hi. Lai Siangtho i kam ngah sim masa phot dih ni ei leh i kipat nadinginah, Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei ahih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi, ci-inah John inah, Johan masa lian 5 neu 13 sungah na gen a, tua pen i kam ngah hi. Tua hi inah, Tapa a um mi khempeuhte in nuntak tawntungna a neih lamtak uh cih takteh, tua Topa Jesu i up manin nuntak tawntungna nei thei lua, nei khin na hih lamtak uh na kitheih nadingun hih lai hong gelh hi, ci-inah John in a na genna hi. Tua hi cianginah hih kam ngah tawh kituakinah Topa Jesu i up manin nuntak tawntungna nei taktak maw, nei taktak lo, cih thu a kikumto ding zong hi hang. Tua inah hih Sabbath ni-a i lesson en suk pak lehang, i gensa bangin a kikhel nuntakna sangin muibun zaw thugenna om lo hi, ci-inah, cihnopna i lesson i deihna pen bang hiam cih leh, i neih Jesu i sanna, Jesu i upna, Jesu i neihna pen mite in hong muh theih nading teci i pan nading hi inah, tuate, tua nunna sangin muibun zaw om lo hi ci. Tua leh hih thulu tawh kikum dih ni ei guai. Vekpi inah kihel kim ni ei. Jesu teci panna i vekin thu um hih teh a nei khin a kituat hi hang ei. Jesu a nei vive ve tuni a kikum pen. Lawkite kiang, milim biate kiang a gen hi lo hih teh, ei teng kikum dih teh a nei vive inah kituat ni inah. Zong a nei vive hi hang. Thu um vive i cian maw. Tua ciah i kam ngah a John in hong gen mah bangin nuntak tawntungna a nei vive hi hang. Tua a ngahsa vive ci ni maw. Tua i ciang inah hih i hopkhiat nading bangci lampi tawh hawmkhia ding ci ei teh, koici dana i mu a bangci dana hawmkhia a i hopkhiat dan ding ei le ei hi leng ahi zongin, a mipi ahi zongin koici in i mu hiam tua kikum dih ni ei. Na ngaihsut dan uh, na muh dan uh, kei hi leng pawh tua ci-in, ahih kei leh kei i experience tua dan hi ci ei zong, mite experience tua danin mu ing ci ei zongin. Sia Khup Tawng in na gen nop om diam? Bangci dia, hih tawh kisai pen teci panna kei i muh dan ah ci mawk leng, i nuntakna in, i kampauna, i nuntaknate in ah, Pasian kammal tawh a kituah khol kei leh eite in Pasian thu khawng i gen kei mawk hang senpi lohna khat neisa kai ve. Gentehna in kei bang, ka gamtatna in pia khol lo ding, ahi hang mun khat khawngah Pasian thu gen vava leng tua pen in ah teci hi khol lo dana kimu kai ve. A tua lamsang ang kuppih pong dih ning ei. A dang e. A dangte zong gen uh, gen khuan om mai. Man ding cih zong hi tuan lo, man lo ding hi lo. Hih lai teh laivuanna hi lo, mat kipia ding hi lo ei ve. I upmawh khat peuh gen suk ding hi lo. Nungzuite in ah teci a pan uh ciangah amau i a tuahkhak lian thute, Jesu nasepnate gen ahi ve. Tun bel en Lai Siangtho sunga i cim thute sim i hih cianga thei in tua pen kigen ahi ve. Tua hi in ah, a muibun taktak nungkal lamin zong i sinte ah ei i tuahkhak thu tawh ei neih thu i gen cianga tua in ah, mite adinga muibun, bangci lai i nuntakna ah i tuahkhak ci dih hia, i phutkhak Pasian in hong tua ci hi, ci-a i phutkhak le ei lungdamna thu i gen pen ah muibun hi, teci panna ah cih khat sin ngei hangin tua tawh kizui in ah kei i muhdan ci ni ei. In. Lungdam ei, Sia Khup Tawng. Tua Sia Khup Tawng gente bel a vekpi in a man hi. Tua in ah hih i lesson lian ah Sabbath ni a pen ah nunzia, nunna, nuntakna hoih pen bangmah i gen kei a, experience i gen kei zongin tua pen a lian pen hi a ci ei ve. Tena Sia Khup Tawng ci. Thu gengen dingin zui hau lo ding cih pen hi lo ding in ah, i nuntakna ngiatin lak ding. Thu i gen lo hang i nuntakna ngiatin lak leh tua pen muibun pen hi cih thu hi. Tua khit tak ciangin a zom a pen ei i experience tawh i gen toh tak ciangin tua in ah huh to in ah i upna i thu tangko ding pen muibun zaw lai hi cih thu tua lesson in deih hi. Tua in ah Tua leh i lesson sungah hih laitakah khat om in ah, Sabbath ni a pen ah, nang upnate thuman hi ci-in midangte kiangah, midangte upnate man lo hi ci-in ngaihsunin gen lecin mite in hong langpan ding hi ci ei ve. Tua bel man mahmah napi in, tua leh koici gen leng, koici gen leng hoih ding cih dan khat idea i neih leh tua idea keh kikum dih ni ei. Zoom sungah zong kiom mel lo mah hiam a thei khang in ah. Hih kikupnate ah pen amau upna gensak in ah tua khit ciang, aw, tua dan maw, tua ci maw cih dan khat in ah amau upna i bang khat khit ciangin ah, i gensak khit ciangin ah ei upna tawh a kilamdan zia khat gen leng bang a ci tam maw cih khat ka lungsim ah om ve. Tua zong idea khat maw, idea hoih mahmah khat hi. A dang idea i nei na guai. I gentehna in ah Pasian thu kikuppih in ah experience a nei. Ka tua ci gen ciangin ah mi in hong sang thei zaw deuh in, ka tua ci gen khak ciangin mi tawh kiho thei keng ci zong experience nei zong om ni teng hong sia dih uh o, za nuam hang ei. Kuamah pau ta kei ang, bang ci, i sia ding om lo ei a. Mi tawh kikum ngei lo hi zaw ahi a, a gen nuam lo hi zaw ahi a, ahih kei leh a gen ngam lo hi zaw hiam thei khang maw tawh. A hangin ah ken experience a ka tuah kha khat pen hi ka omna Mangkang pastor-te khat hi in ah. Tua leh Pasian thu gen in, Pasian thu kikum ding a Bible study hong pia nuam a hong pai. Hong pai tak ciang a, no nang kua pawlpi na hiam hong cih tak ciang a, aman bel Kawlgam pan ka hih ciang Buddhist ding hong sa e. Tua leh Christian hi ing ka cih tak teh, tua leh nang bang pawlpi na hiam ci. Seven Day hi ing ka cih ciang a, aw, no thukham sawm tawh vantung gam ngah sawm hi veu cin maw hong cih ciang a, i kikup ding tam nawn loin i kisel ding sim lo om lo ahih ciang a kikup thei om lo e. Jesu itna tua bang dan hi, tua bang dan hi ci a kikum leng kikup thei ding bel tampi tak om veve napi in kikup thei luat om lo e. Tuate pawl dan, mite i upna pen thakhat thu a va gen, ei upna pen va gen pan, mite i khialhna pen i va gen pah tak teh, tua i gen nopna pen bing phet bing maw, kizom thei nawn lo. En la zom thei nawn lo. I genpih nopte in zong lom thei nawn lo. Tua pen kidop huai hi a ci ei ve, Saturday ni a maw. Tua leh Sunday ni a en to pah ni leh, pai to ni leh. Sunday ni a pen teci panna bulpi ci leng maw, siksan ci te, teci panna Jesu i thu teci panna bulpi. Tua in ah, Efesa lian 2 a neu 1 pan 10 sung teng sim ding in ah, tua sungah a tomin i tak teh, leitung ngeina le kha pumpi ngeina nih in na koih. Tua tegel ngeina, tegel pen ngeina hoih le ngeina hoih lo ci ni in maw, a hoih le a hoih lo hi in ah. Tua le tua ngeina hoih le ngeina hoih lo pen en bang ci thei hiam cih tua khat dotna neu khat koih dih ni. Ngeina hoih le hoih lo bang ci thei, bang tawh thei. Bang ci bang dan a en thei thei, ngeina hoih hi i cih theihna bang, ngeina hoih lo hi i cih theihna bang, bangin hong lak. Na upmawh uh zong gen lel uh. Sia Khualte pawl pau ziahziah vo. Nu Vung. Dai luau cia guai. Kei guang nong pausak uh lei ve kai ngu di ve ang. Hong pau ziahziah vo. Tua cianga i gen nop hong phul ding inah, gen kei phot leng i gen ding hong phul lo in hong bei semsem e, i gen nop nangawn hong bei e maw. Hong gen tek leu cin, tua cianga khat genna tunga khat hong phul to dingin, tua ciang kikupna hong nawi, kikup honna hong piang ding hi. Gamtat hoih le hoih lo bangci theih? I theihtheih sa vive hi, tuni a i kikup dingte maw. Thuthak om peuhmah lo. Hua Efesa a lian 2 a neu 1 pana simsuk leng vel, huih lak a ukte i thu a kimang dan ahi ve, gamtat hoih lo pen ah. Huih lak uk cih pen dawimangpa mah hi pah lo diam a taw. A kiza hia? Kiza mah ei. In, tua takah huih lak ukte thu i manna ah a Lai Siangtho sim lehang, i pumpi, i lungsim, i deihna, i zuihna pen huih lak ukte i thu i manna dan hi le kilawmsa ing ei. Tua Sia Khup Tawng genna tungtawnin kei bang idea khat ka phawk thak khat bang hiam cileh, a Lai Siangtho i simsim hang khat veivei idea ang paw lo e, a deihna thei lo e. A yanga i sim kikkik ai zon khatin gen kikkik cia idea khat hong paw e maw. Tua huih lak ukte i thu i man a cih takteh, huih lak uk i cih pen dawimangpa hi ci. Tua pen huih lak uk pen dawimangpa hihna bang, aman leitung uk ahih cianga huih lak uk a ci ei ve Lai Siangtho in ah. A yang lei, Pasian leuleu pen lei le van in, leitung huih lak bek uk loin vantung na khempeuh a uk pen Pasian in. Ei leitunga hong uk huih lak ciangciang a uk zo pen dawimangpa ahih cianga tua pen kitel kan e maw. Tua zong idea thak khat maw, kei muhna maw. Tua hi inah tua kong dotna pen, tua le leitung ci le sa deihna i zuihna le i zuih lohna pen a hoih le a hoih lo a kikhen hi ven maw. Tua a hoih le a hoih lo pen bang tawh thei? Bang hanga hoih lo ci thei a, bang hanga hoih ci thei hiam? Tua a tehna pi ciang ahi zongin standard pen bang hiam? Ai ve kong dot pen. Angsung khual ci ni ei khat. Ok. A dangten zong gen ua guai. Thukham, thukham tawh kilehbulh cih zong hi pah lo ding mah teh guai. Gen dih ve le. Thukham tawh kilehbulh a i nuntakna i gamtatnate pen ci le sa deihna bulpi hi lo ding mah teh guai. Tua pen huih lak ukpa i deihna hi lo ding mah teh. Biakinn sunga tute in ah zong kuppih thei leu cin maw, na phone tek uh hong un la. Kiza lo, kiza lo ve guai. Bangmah zong in ah, ci le sa deihna banga i nuntakna pen Pasian thukhamte tawh kilehbulh mah teh, tua pen ci le sa deihna, huih lak ukpa deihna i nuntakna ahi tam maw cih ken ngaihsun ing ei. Lungdam ei. A dang a gen nuam va tam na. Tuna i gen noppi pen bang hiam cih leh, Jesu um takpi maw um takpi lo cih i hawmkhiat ding pen Jesu upna a hawmkhia nuam hi hang. Tua ciah Jesu upna nei takpi maw nei takpi lo, tua upna bulpi len maw len lo, a len mawkmawk maw, a len kineih maw, a len takpi maw cih i tel nadinga tua a hoih le a hoih lo, a hoih lo i hih leh len taktak lo cihna hi a, a hoih i deih leh a len takpite cihna hi. Tua hi ciangin ah tua len takpi maw len takpi lo cih pen i tel nadinga Pasian in a hoih le a hoih lo i theih nadinga thukham na koih ahi ve. Tua in thukham pen ama standard ding ahi ve. Tua hi in ah tuhun ciangin ah pawlpi tampi tak, mi tampi takin thukham om nawn lo hi, zuih kawl nawn lo hi ci-a Pasian thugen tampi tak om ta hi ve. Pasian a dia teci pang tampi tak om ta hi ve. Tua hi ciangin i kidop ding pen bang hiam cih leh thukham zui maw zui lo cih thu hi in ah, tua in standard hong hi ahi ve. Tua standard pen i ngaihsut khak kei leh bangci dia, i lawmte gen siam zaw in, zong kamkhum zaw in, zong hanciam zaw in, zong thahat zaw i cianga zong khat veivei hong mengmang dingin ei nangawn in lawmte in ah zuau khat phuak in ah a kigengen cianga ama kiang tung kik in um kik a cih dan a maw tawh. Tua dan zong a om thei ding thu ahih mana tua pen standard ah i koih ding a thupi mahmah. A yang khat veivei i gen i siam kei le zong tua pen mi tampi takin no pen thukham sawm zuihna tawh gupna ngah sawm hi uh teh cih thu pen mi khempeuh hong muh dan suak in tua zong i kidop leuleu ding tua thupi hi. Thukham sawm tawh gupna ngah pen leitungah khat zong om lo in ah i Lai Siangtho i et khempeuh ah upna tawh gupna ngah ci vive na hi hi. Tua hi ciangin ah tua i lesson sung mahmah zong upna tawh gupna ngah hi hang ci. Tua hi leh tua upna tawh gupna i ngah i kitheih nading bang hiam cih a gen hi ve, bang ci kithei hiam cih a gen hi ve. A taktak tua i kikup lian pen tua hi ve. Gupna ngah mi i hihna bang tawh kithei hiam? Gentehna in ah Sia Khup Tawng in ken um mahmah ing ei, gupna ngah ing ei ci ding. A bang tawh thei ding? Ama upna en la muhsak thei lo hang a. Um mah ing a cih loh buang aman zong gen theih nading om lo e. Ka upna pen hih laitak ka talang en leucin kithei ve cih bang om thei lo e mihing pen. A yang bang tawh ki a nunzia, a gamtatzia, a kampauzia. Tua hi in, tua nunzia, kampauzia in ah standard na nei in, tua pen a hoih le hoih lo pen Pasian thukham tawh ki en ahi ve. Tua hi cianga i en tak lehang Pasian thukham om nawn lo hi a ci mi tampi tak, pawlpi tampi tak om in, sia tampi tak om in ah, ahi hanga bangci gamtat hoih ding vive gen ahi ve. Tua le gamtat hoih pen a koici thei, koici kithei hiam i cih takteh a thukham mah tawh a na kigengen na hi zaw ahi ve. Bei a ci huang a zang veve maw. Tua hi cianga amau le amau kikhem tawh kibangin tua pen i telsiam ding maw. Tua cianga gupna ngah i cih pen ei le ei kitel ding cih thu hi. Den ciangin ah tua thulu paisuk lai ni in ah, tua ciangah i tel diam guai, i standard pen Pasian thukham hi. Gupna ngah le ngah loh Pasian thukham hi cih ciangin tua Sunday ni a pen tua tawh khupsuk lehang gamtat hoih ding, hoih lo ding, tua teng hi in cin. Tua takte hih i lesson sungah Monday ni a kalto, kalsuan to lehang Monday ni a pen ah, Monday ni a pen ah Jakob le John te i experience maw, Topa Jesu tawh a kithuahna experience lian in ah huzap nei hi a ci nuam ahi ve. Tua in ah eite mah banga John le James te zong pen amau zong leitung lungsim mah na nei uh e. Leitung lungsim mah na nei uh in ah, tua cianga amau zong tua bang dan a zong na kamta, zong na kampau, zong na sepsawm, zong na sem nuam. Topa Jesu nangawn a na sawl uh ahi ve. Hih a Lai Siangtho sim le en lehang pen bang hiam cih leh, amau pen Samari khua a pai tak uh ciang uh a zin na lo nuam lo, gina sa lo, a hi peuhmah gina kei lua uh ci-in Topa Jesu kiang bang ci, Pasian kiangah thu ngen inla, hih khua teng meikuang tawh Sodom le Gomorrah danin hal tum in ci a kai ve. Tua pen Topa Jesu na sang lo hi, ngetna hi, a thungetna hi ve. Topa Jesu na nial hi. Tua tak ciangah amau gamtat zia tawh kituak dinga Topa Jesu in ah min na phuak in, van ging tate aw ci hi, min na phuak ahi ve. Topa Jesu zong min khelkhel zong na phuak thei maw? Ei zong tua i et nading a bang om hiam cih leh, hih tungah tenkhansa i ngak ding bang om hiam cih leh, van ging tate aw ci-a min thak na phuak liang ahi. A hoih lohna a mattayah dinga a nan na phuak hi. A hangin ah tua a man lo pen na mang lo in ah, a man lo pen a Topa Jesu na hilh ahi ve. Tua ahih leh hih laitakah hih James le John te tungtawnin en tenkhansa bangteng i ngah thei hiam? Tua en leuleu ni ei leh. Ken kong gen nop. Tenkhansa, lesson i sin pen tenkhansa i ngah nadinga bang tenkhansa ken ka ngah hiam, en i ngah hiam cih i deihna kisin to ahih teh, hih James le John te zong pen gina het lo. Amah pen, amau pen tua bang dana hong hih vial, thangpaihna, muhdahna, thuhnopna, bawlsiat nopna lungsim, amau lungsim sung a om ahi ve. Topa Jesu tektek tawh kithuah ahi ve. Hi mai, ken kong gen nop khat ah. Topa Jesu kithuah. Topa Jesu na hih lo. A nget hang, Topa Jesu kiang a nget hang na hih lo. Tua leh en bang tenkhansa ngah thei, bang teng ngah thei, tampi tak ngah thei kha dei ve. Ei mimal in ahi zongin. Hih lai mun sungah James le John te i nuntak zia i cih pen, dena i gen kei i thupatna ci le sa deihna mate. Ci mai ni in ah Topa Jesu tawh kizuizui kikholkhol napi uh in ah piangthak nai lo mate, piangthakna kikhelna nei nai vet lo mate. Topa Jesu i thuhilhnate amau nuntakpih nai lote ahih cianga, vangingtate a ngah theihna uh pen tua hi ve. Kam nel vet lo, aw ham mahmah mate. Samaria ten zin a do nop loh pen uh thangpai luai cianga van pan mei kia in ah, mei kiasak in la haltum in a cih tua zah dong lungsim a nei tua pen bang ti le sa lungsim pian, a pianthak ma uh hi mawk ahi ve mate. Tua ahih manin ah, ei zong tu laitakin Topan hong etsuk tak ciangin vangingtate dinmun khawng i om lai kha hiam cih zong tenkhansa i lak ding thupi mahmah sa ing. Ken tua teng gen ning. Lungdam ei, a dangte behlap nop om hiam? Tua tawh kizom a i theih ding khat pen bang hiam cih leh, khat veivei ei pawl khawng i suah, ang suak thak khawng ahi zong en i suah takteh a kicing pah kei dingin ngaihsun kha hi hang. Aw, tua pa tua ci tui kiphum khin ei, tua nu tui kiphum ei, a hiang tua ci mai ve aw, tua ci mai ve aw ci khawng zong ei leitung mi lungsim ah om thei ahi ve. No zong na zang ei hiam, ken zong zang ei mai hi. A tua lakah zong kei zong kihel kha lai ding ka hi ve, a vui phante lakah. A hiangin ah Topa Jesu in a nungzui dingte a sap takteh a kicin khitte sam ngei lo hi. Peter zute khawng nga bengkim lai khawng hong zui in ci ziau. Aman bangteng gen dinga, bangteng ngah dinga, bangteng kamlapa cih peuhmah gen lo in hong zui in cin zui hi ziau le lai. Ahi bangbang tawh zui phot ahi ve. Tua khit takteh hih a James le John te zong pen ahi bangbang tawh Jesu zui photphot uh ahi ve. Jesu tawh a kizuih takteh, Jesu a zuih takteh, Jesu in damdama kithuahpih in ama nuntak zia le a hilhna teng zui in a tawpna tak ciangin bang om hiam cih leh, amau a gina het lo pen itna nei lo, Samaria khuabup bang pen haltum dinga a ngen ngeite unau in a tawpna takteh John Lai Siangtho hong at in itna thu bekbek le kiniamkhiat nading thu bek hong at uh hi. Jesu tawh kithuah takteh a nuntakna hong kilum le ta hi. Tua hi cianga khat veivei ei zong i et dinga bang hiam cih leh, dena ka cih mah banga mi ginat lohna khat tua ci tua ci cina kivui phan thei hi a. Tua hi lo ding hi. A kicingsa Jesu kizui ngei lo. I kicin lohsa pipi a i zuih lengleng pen tua pen Pasian deihna hi zaw hi. Kikhel thei ding. A hiang kicing lo ka hih teh cin zui lo dingin kikhel lo ding cih pen Pasian deihna hi lo. Kikhel dingin kah toto dingin nuntakna a hoih semsem a kah to ding. Topa Jesu lim zui a nuntak zia la semsem ding cih pen tua hih i lesson tungah James le John tungtawnin ah kitel mahmah hi. Ei nuntak i etteh dingin hoih mahmah hi. Tua hi ciangin ah kikhelna in ah muibun pen hi a cihcih pen tua hi. Hih James le John bang pen Topa Jesu in awi het loin min bang na vawh liangin ah Tua ciangah kikhel lua kisa bang a itna tawh kisai pen a genkhia pen le mi khempeuh leitung buppi itna thu a genkhia pa, a genkhia te unau hong suak in ah Lai Siangtho nga cin tuni dong a kizang, leitung bei dong a kizang ding thu na hi. Tua hi ciangin ah denai cih mah banga ei zong Topa Jesu tawh nungta hi leng, nungta lian hi leng pen a kithuahpih leng ei zong bangci ding, vanging tapa a cih mah banga min tuamtuam zong hong phuak kha mai thei ding. A hiang tua min tuamtuam hong phuahna panin min hoih itna zong, hehpihna zong, Pasian nasepna zongin a khuavak lahna dia zong i kikhelna tampi tak a om ding hong deih. Tua dingin i kiging diam ci thu hi. I hunte zong pai dandan in ah, Tuesday ni Antonio dawi lut Mate sung le Marku sung a genna bel a mi khat a cihna om in, mi nih a cihna om in ah, han sunga mi kuamah i hih zawh loh tua dawi lut mi nih pen amau le amau kisuliam in, a ut banga om in, khausi khau nangawn tawh khih le kikhih zo loin, a ut bang uh a om, han laka om, tua bang nungta mi khua sunga zong teng lo, tua zah dong a sia hi ve. Kuamah zong a han kiangah pai ngam lo. Topa sung hong pai tak ciangah bangci, Pasian tapa aw, nang tawh bang kikum i hiam, ci ahi ve. Tua hi in a Lai Siangtho mun en leng, nang tawh bang kikum hiam ci. Tua laitakah i et pak ciang, tua ciangah en kik leng, Pasian tapa aw, mihing tapa aw ci. Dawite in zong Pasian tapa ci-in ah dawite nangawn in thei in ah, mihing tapa, tanpa hihna, Pasian tapa hihna pen tangko hi. Dawite in zong tangko thei lua cihna ahi ve, tua i muh dia. Tua hi ciangah mihing tapa, gumpa, honpa hi ci-a a sang khempeuh zong Pasian zat hi khin lo. Dawimangpa zat zong hi thei ahihna tua laitakah tenkhansa om hi. Dawite in ei sangin thei zaw hi. Ei sangin tel zaw hi. Ei sangin zong siam zaw hi. Tua ahih manin ah thugen siam khempeuh zong Pasian zat maw, zat lo maw cih pen i theih ding khat. Pasian thugen khempeuh zong Pasian thu a man taka gen maw, gen lo cih i theih ding zong kisa. Tua takteh a gen khempeuh zong i san pah ding zong hi lo in ah, i sitsi ding maw, Pasian Lai Siangtho tawh a man maw, man lo cih pen i sit ding a kisam. Tua pen ei pawl in i gengen kul lo ah i sit maw, pawlpite in zong i sit mah hi. Tua pen a thupi mahmah hi. Tua hi ciangah dawite in zong Pasian na sem thei lua, Pasian min tangko lua, Pasian ahih lam zong ei sang tel zaw hi cih pen tua laitakah hong kithei, kimu thei hi. Tua ciangin ah hih laitakah ka dot nop khat om e. Dawi lut i cih a bangci hiam? Dawi lut thu gen hi teh. Tua hong dawng tek dih vo, za nuam peuhmah ing ei. Dawi lut i cih bang hiam? Koici lut hiam? A nak vang pan lut maw? A bil pan lut maw? A kam pan lut maw? A vang khat peuhpeuh pan lut maw? Koici lut? Dawi lut i cih. Tua pen ken tawm khat hong kuppih nuam ing in ah. Nidang a dawi lut, Jesu hun lai-a te pen dawi a lut dan pen hai gawp in ah, ci mawk leng, a cilphuan khawng kai in ah, a ut banga om gawp in tua den ah, i lesson sunga om Sia Dal Tawng hong gen pen bang hi leh amau pumpi pen kikiat gawp ci hi ven maw? Dawimangpa pen pil mahmah in ci, Lai Siangtho ama hun tomno khat a neih pen thei ahih manin ah, a siam theih tawpin sem hi cih Lai Siangtho sungah om ahi ve. Tua hi cianga tu hun cianga dawi a lut cianga hong koici lut hiam cih leh, tu laitak bang hi leh, pawlkhatte in ah Lai Siangtho mah man setset a, Pasian thukham nial setset ahi ve, ci mawk leng maw? In, tu lian laitaka thuthang bang hi leh, Moses Pau bang hi leh, Pasian in hong musak hi, tua ci hi ci, pawlpi sia honkhatte i thute gen in ko ziahziah hi ve. Lai Siangtho zong sim. Cihnopna ah, ka cihnopna bang hiam cih leh, Jesu a kize-et lai-in ah, dawimangpa'n a ze-et laitakin ah Lai Siangtho za a za man ahi ve. Tua hi ciangah za a za Lai Siangtho a kammal ah a Lai Siangtho mat khempeuh pen za khainong man sitset. Tun ah ei a ahih leh, tun Moses Pau a bang pen ei pawl mahmah honkhat in zong man hi a ci pian nuam om ahi ve. Tua hi ciangah dawi lut i cih pen nidanga lut le tu-a lut kibang lo kha thei ding hi, ka lungsim sungah tua om in ah tua hong kuppih pak ing ei, lungdam ei. Dangte le Andy vo zak, tua pen zak nop huai mahmah ei. Na a kuppih nuam a om pak kei lai leh ci ni in ah, a ngaihsut kal in ah, dawi lut i cih nam khat pen Pasian, den a i lesson sungah huih lak ukpa i thu i manna zong dawi lutna no khat hi lo ding hiam cih khat ka lungsim ah om ve aw. Dawi lutna golpi hi lai in cei mah tua. Sia Khup Tawng. A dangte zong pau dih vo, za nuam hang ei guai. Kei hong pau dih ning ei. Khat veivei heh loh nading khawngah i hehna mun le thupi lo khat, piahtana thupi lo khat, a thupi mahmah khawnga la a buaina khawnga i koih kei zong dawi lutna khatin tuat veng ah tua ka khial tam bel thei lo maw. Ei sung mahmah zong lut zelzel hi a ci kai ta ve. Kei sung mahmah zong maw. Tuni bang khat ve lut khin maw. Ci zen le. Lut pahpah cin maw. Ok, lungdam ei. Lut zel, sian suah zel cih dan pian. Tua dawi lut i cih pen en a lut ahih teh a bang khat a lut ding a tuat hiam? Den a ka question masa pen tua hi. Dawi lut i cih pen a kammal ah i zat hi in ah, dawi in uk cihna hi. Mangte pau le dawi in control. Tua hi lel hi. A sungah lut kei in a dawi a sungah nungta hi peuhmah lo hi. A lungsim khempeuh dawi in control, dawi in uk cihna hi. Tua hi leh i tel ding in ah Kha Siangtho ngah i cih pen a koici dan, tua tegel a lut dan, a ngah dan a koici dan. Dawi ngah ahi ve. Dawi vangliatna ngah ahi ve, dawi lut i cih pen. Kha Siangtho zong a koi pan a hong lut a, i awm sungah, i lungtang sungah cin, i lungtang bang hong, i dip ngek hong vut phei in Kha Siangtho hong lut maw? Kha Siangtho ngah i cih pen. Tua na cih dan a Kha Siangtho in hong makaih hi lo dia. Tua tegel en kak lehang a kammal a kilamdan hang a, a sep dan a kibang ahi. Dawi lut i cih pen dawimangpa vangliatna in uk. Kha Siangtho ngah i cih pen Kha Siangtho in uk. Hi ziau lel ahi ve. A nih a sungah a bang pan a lut hi peuhmah tuan lo ahi ve. Kha Siangtho ki-uksak ding maw, dawimangpa ki-uksak ding. Tua pen en choice nei i cia, tua i choice tunga dawi le Kha Siangtho in na a sem ahi ve. Tua in, tua ci leng i tel thei dia, i kammal a, a taktak ci leng dawi ngah ci leng, Kha Siangtho ngah i cih takteh, i cih nop leh dawi ngah ci leng a kituak ding ahi ve. A lut, a dawi ciang a lutsak in, a Kha Siangtho ciang ngah cia a kammal i takteh, i tel dan khat a man lo ding tawh kibang. Dawi lut i cih nop leh Kha Siangtho lut ci leng, tua leh i tel dan hong kituak ding ahi ve. I kammal zat in ah hong kitel khialsak e maw? Ci leng i tel thei dia. Ken tawm khat kong gen de. Pasian in mihing hong piansak laitakin eimau mihing lungsim puak tawh deihtel theihna, tua power pen Pasian in hong pia hi ve. Tua ahih manin ah tua deihtel theihna i neihna tungtawnin Adam te nupa in dawimangpa zolna teng na mang zaw. Amau deihtelna hi ve, tua zong aana hi lo maw? Tuhun tu laitakin zong i lungsim i deihtel theihna tung Pasian hong piak tungtawn in ah Pasian i thuman thutak tel zaw ding maw? Dawimangpa tilsa deihnate tel zaw ding maw? Tua pen a dawimangpa deihna i tel tak ciang dawi lut hi pah hang. Tua mah bangin ah Kha Siangtho deihna, Pasian deihna i tel tak ciangin ah Kha Siangtho a ngah, Kha Siangtho lamlahna a ngah i hih manin ah Kha Siangtho lut mah kici thei lo diam? Tua ahih manin ah bang bang hi ta leh ei deihtelna tungtawn ah na khempeuh kinga hi cih pen ken hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, tua Sia Hau genna zong a man maw, tua cia Thang le genna zong a man hi. Kha Siangtho dawi hong lut zel in kipuahpha in, dawi hong lut zel in kipuahpha in i ci. Tua cianga tua i tel khit takte bang om to lai hiam cih leh dawi lutna nam tampi tak om ahi ve. Dawi i control na ci ni, i tel nadingin dawi i control na, dawi ngah ci ding hiam maw? Kha Siangtho ngah dan in ah, Kha Siangtho ngah tak cianga vangliatna nei in na tampi tua ci tua ci sem zo in ci. Dawi a ngah, dawi i ngah cianga zong na tampi tak sem zo e. Sem zo veve ahi ve. A sep tampi tak om mate. Cina nangawn damsak thei mate. Na lamdang bawl thei lel ahi ve. Kha Siangtho in bawl thei. Dawi in zong bawl thei. A hianga tua pen a man le a man lo, tua pen i tel i thei ding tua thupi in ah, tua i khen theih nadinga Lai Siangtho tua i et ding a kisam maw? Tua in ah, tua in ei thu umte mahmah zong Kha Siangtho, bangci dia, dawi a lut ngeisak vive hi ve. Dawi i control, dawi i control na sungah a lut kha ngei vive le a lut tawntungte hi zaw hi ve. Kilut tawntung kha. Dena Sia Hau gen mah banga Pasian thu i up khit takteh tua teel theihna pen kilakhia tuan lo ahih cianga dawi teel thei lai, Pasian teel thei lai, dawi teel thei lai, Pasian teel thei lai, tua tegel kikala kilum letlet ahih cianga tua dawi lut thu i hih takteh kei, ei mahmah zong, kei mahmah zong dawi a lut thei kai ve, dawi in hong control thei lua hi ve. Hong control hun zong tam mahmah lel ahi ve. A hiang tua pana, tua control na pana i kiheikhiat nadinga Pasian kiangah tha i lak kik ding, Pasian i muana pan, Pasian kiangah i ki-ap ding. Topa kiangah mawhmaina ahi zongin bang ahi zongin i hih kik ding pen, tua pen ei Khristian te tavuan hi cih pen a thaka i theih dingin deih hi hang. Mi mawhna khawng en maisak loin i mawhna i nget pen dawi ukna sungah i om lai dia? A cin dawng dih uh tua, dawi ukna sung om lai diam ci. Mi mawhna maisak zo kei leng. Ken tawm khat hong kum ning aw. Hih dena dawi lut cih tawh kisai. Peter tektek zong Topa Jesu tawh kithuah hi inah. Topa Jesu inah a sih nang thu a gen tak ciangin a bang gen hiam cih leh, nang pen tua bang a si thei lo ve, tua ci thei lo ding, va ci vanvan ve. Topa Jesu a hum mahmah, Topa a hum mahmah dana kam hong pau ve. Sitana takpi tawh. A hiang Topa Jesu in, Satan aw, paikhia in. Satan na ci lian ve. Peter pen Satan na ci hi. Hi takah amah tawh kithuah ngekngek a nungzuipa nangawn a hun khat ciangin ah amah a lungsim siangtho takah Topa a nian mapang nuam mahmah kinei kim lai pen Satan aw ci thei. Hi takah Topa i deih loh khat i hih nangin ah Satan a thun a hun in ah na hong sem thei a. I zi uh in a genna bang ci hiam cih leh, tua hun laitakin Topa le Peter kikalah Satan om takpi hi. Satan in dal takpi hi ci mawk ahi. Tua pen Satan i control, Satan i ukna nuai a tung kha. Ei pen Satan tawh na a sem a kineih hun laitak nangawnin Satan hong zat theih, Satan control a i om theih hun tampi om hi cih tua hong gen pha nuam ing. Ina, tua banah na khat gen a bang ei ta thang le kigen. Thang le kigen mah bang ei tek mah zong tua dan in ah a hun a hun in ah Paul uh dan in ah kiap kiap den ah hi kei leh, a ni a ni, a nai a nai ci le ven, zawi mangpa in ah bang hun ciang hih pa hih nu ka khem zo tam, ka zo zo tam cih pen hong vil den hi cih i phawk den ding kisam a, nungzuite tektek zong Satan in a na zang thei lua hi cih, Satan khut nuai a na tung thei lua hi cih i phawk ding kisam sa ing. Tua teng kum ning. Lungdam peuhmah ei, Sia Khen No. Tua i zak mah banga pawlpi mite zong Satan i control dawi lut thei. I makaite zong neu ta le lian ta le dawi mangpan control thei in dawi lut thei e. Peter zong dawi lut. Tulai kam hi leh dawi lut hi kei leh Satan aw Topa sun na ci lo liai. In Pasian thu tawh kisai a bangzah tan na i sep hangin ah, ama deihna banga i sep kei khak zenzen leh a, ei deihna banga ei muh dana i sep khak leh Peter dana Satan min a ngah ding hi leuleu hi ve maw? Tua hi ciangah dawi lutna pen ol peuhmah. A ol mah banga Topa Jesu lam kihei in ah, Pasian lam kihei in ah, i mawhna i khialhnate pulak ziau in ah kisik kik leng lah kilot ziauziau e. Tua hi in ah kei bang la thanglekte pawl in amau la kiva pawl ahih teh thei dei ve. Bang ei tam la kisa pen gupna ngah nadin baih lua, baih lua, baih lua hi a cih pen e. Gupna ngah nadinga baih lua, Jesu sang peuh leng gupna ngah ding baih lua ei ve, nak baih peuhmah ei ve. Ahi hang i tan nading zong baih peuhmah leuleu ei ve. A nia baih ei ve. Maw? Tua hi cianga dawi i control le Pasian i control, tua pen freedom of choice i zatkhialh leh tua pen a lauhuai hi cih tua teng tawh khum ni, hun hong bei to dandan in ah. 11na, Wednesday ni-a pen khamuanna. Hih pen tu hun a dinga a buaihuai penpen khat hi ei, khamuanna. A gawngsen gen ziau ni ei, khamuanna. Khamuanna i cih in bang? I khamuanna pulak ding ahi ve. Tua leh i pulak ding khamuanna i mawk ahih teh khamuanna i cih bang? Tua kikum to zalzal ni ei guai. Hong gen zaizai ua, i hun hong bei to kha leh. Ken hong gen leng. Khamuanna. Mi khat peuhpeuh tawh Pasian thu kikuppih in, a diakdiakin pawl dangte tawh Pasian thu kikuppih in, Lai Siangtho Bible study pia manlah mahmah, man tha ngah mahmah in. Tua leh a tawpna ciang amau un bang hong ci hiam cih leh, tua leh gup ngah na kitel a na hong cih tak ciang thei lo. I cih ding khawng pen ahi ding mah maw le guai. Kitel mah ing ci ngam lo. Tua ahih manin i teci panna, i Bible study piakna zong pen a man tak lo cihna tawh kibang mawk ahi ve. A taktakin eimau mahmah Jesu Khrist tawh kicianta kizopna i neih, tua pen a thupi penpen mah tawh. Khamuanna dih pen Jesu Khrist tawh kiciantak, bulkip takah i kizopna pen khamuanna ding hi na. Bang bang, Paul in a bang ci, tua laitakin ka si zongin ka hing zongin Topa a hing, Paul in ci mah teh. Tua ahih manin tua dan in eite zong si le si ta leng hing ta leng Topa a hing i cih ngam tak ciangin ah mite kiangah zong Bible study hong pia dingin kipanpan leng hoih zaw, a hoih zaw mai tam maw? Eimau mah khamuanna nei nai lo pi-a mite kiang khawng gospel khawng i pai zong manpha lo hi a ci nuam kai ta ve. Ka gen ka luang, hong maisak un la, hong gen ciat vo le guai. Lungdam ei, Sia Hau. A dang e gen uh. Nung nipi a i lesson sungah zong sinang mate guai. Hih assurance tawh kisai. Khamuanna assurance. Topa Jesuh i mitsot nak leh tua pen muanhuai lua. Muanhuai lua. Topa i maingat nak leh Topa pen muanhuai lua hi. Topa i muan ngam zahzah en ten assurance a nei hi hang cih bel nung nipi in zong sin khin hang cih kinei. Tua mah bangin ei si le sa dinmunah ei le ei i ki-et luat leh tua in pen ei pen bangmah tak lo i hih lam hong theisak in, ahi hang kei tawh na hih nak uh leh na khempeuh na hih thei uh hi, a ci Topa Jesu i mitsuan ding kisam hi. Assurance dih pen Topa a nei khempeuh in assurance nei ding hi cih nung nipi in i sin khin in nei ngei guai, lungdam ei. Lungdam ei Sia Ken Do. A behlap nuam em na? Gupna na ngah hiam, na kitel hiam cihte pawl pen a taktak a ci lehang, gupna i cih pen Jesu gupna maw, ahih kei leh bang lo khat i gupna maw khat om ding ahi ve. Gupna cih ah a khiatna a tuamtuam om kha thei ding, tuate hotkhiatna, gupna, tua le nuntak tawntungna cih om ahi ve. Gupna om, hotkhiatna om, nuntak tawntungna om. Tua hi cianga ei a pen gupna ahi ve tu laitaka. Gupna hi in ah hong kigum. Gum pen hon bangci dia, honkhia hi nai lo. Honkhia cih tak cianga buan laka omna khat pen i lakkhiat cianga honkhia ahi ve. Ahih kei leh mi khat in a vuakvuak mi khat ci ni, mi thum bangin a vuak mi khat pen en va lakhia, tua pen honkhia ahi ve. Gum cih tak cianga mi a kitawng pen tua hi zaw hi, tua hi zaw hi ci-a i va gup pen gum ahi ve. Tua ciangin ah tankhia cih khat zong om lai in, tua tankhia zong a man tawh tankhia. Tankhia cih cianga hih ci mawk tatkhiat loin man pia a tankhia hi in ah, tua khitte nuntak tawntungna, nuntak tawntungna ah gupkhiat khit cianga hong kipia ding hi pan ahi ve nuntak tawntungna pen. Tua hi cianga gup ngah na kitel hiam cih pen ei a dinga a hamsa het lo. Jesu in hong gum hi in ah, Pasian in eite hong gum, dawimangpa tawh kido nading munah, sih nading pana bangbang hi leh cin aman hong gum in, a sisan tawh hong tan, tua ciang a tung hi ve. Nuntak tawntungna ngah cih pen ei a ding tua i gen ding hi nai lo. Tua pen nuntak tawntungna i ngah ding pen thawhkik ni khit ciang, tua cianga a kitel pan ding hi cih ken kei ngaihsut dan hi, no ngaihsut dan tawh a kituak hiam thei keng ei. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Khup Tawng, Sia Khen Tawng, na vekun na gen khempeuh kitel mahmah ei. A za tengin zong tel dingin lamen ing in ah. Tua i dotna tawh kisai pen ken khen ni in ah khen nuam ing. Assurance cih tawh kisai gupna, khamuanna ci ni maw, khamuanna tawh kisai pen i upna tungtawna a kigen nuam hi. Tua hi cianga i upna nambat khat a bang, Jesu in ah, Jesu sihna sisan in ah hong gumkhia zo takpi hi cih up takpi na muanna pen khatna an koih ing. A muanhuai lopi khat gum um pongmawk ding zong ki-um thei lel ahi ve. Dawi in zong gum zat lo ding pen dawi kibia in, dawi in hong gum thei kei lo ding pi pen up cih taka ki-um thei lel ahi ve. Tua i up pen in gupna hong pia zo takpi mah maw mah lo maw cih pen i tel mahmah dingin tua pen i up ngiat, i muan ngiat ding pen tua pen nambat khat assurance ahi ve maw. Tua khit takteh dena i zaksa mah banga tua i upna pen in ah gupna ngah nading ciang upna sen mah a nei hiam, a um mawkmawk lel hiam, i kampeuh tawh, a, Topa sung si ven, um mah buang lo ding maw zazen, mi tampi in um buang hi ven, a ci lel i hiam maw. Tua i up kikna, i upna sen nih pen in gupna ngah nading taktakin i um zo taktak hiam ci assurance maw. Tua nih kei bang nih in mu ing. Muanhuai takpi maw, muanhuai takpi lo. I upna zong kicing takpi maw, kicing takpi lo. I upna muanhuai maw, muanhuai lo. Tua tegel in ah khenkak pong mawk ing in, no ngaihsut dan khat zong om in cin. Tua hi in ah Lai Siangtho i et tak ciang bang om hiam cih leh hih tawh kisai ah hih laitakah i lesson sungah i up tak ciangin ah Tua gupna ngah nadinga i kimuan taktak le pen Khazih sungah a nungta taktak i hih leh mawhna nuai-ah om nawn lo ci ei. Tua laitakah i ngaihsut ding mahmah khat om hi. Mawhna nuai-ah om nawn lo. Tuni lawmte i sanggam Khristian dangte in ah thukham bei hi ci-in ka mawhna hong maisak un ci dilbel leuleu in. Tua ahih ciangah amau cih khat pom kik dilbel leng thukham bei ci ahih ciangah mawhna om thei lo ahih ciangah amau thukham zuih ding om nawn lo in mawh thei nawn lo ahih ciangah ko gupna ngah khin ung kitel ung a ci uh pen thukham bei a cite kiangah bel i kikup theih ding thu om nawn lo ahi. Ahi hangah dena en i gensa mah bangin ah gamtat hoih le hoih lo ci-in ah Kha Siangtho i neih le gamtat hoih gamta ding cih thu ahi ve. Tua le gamtat hoih teng pen le hoih lo pen bangin hong khensak cih takteh thukham 10 hi. Kam hoihin gen ni ci leng Kha Siangtho a gah pen nuntakna hoih. A lehlamah Kha Siangtho gah hi lo teng pen a hoih lo teng. Tua a hoih le a hoih lo hong khen thak, hong khen thei pen bang? Thukham in. Tua thukham ahih takteh amau thukham bei ci nuam ahih ciangah a bil uh a thal kiat hi in. Ahi hangah a kam hoihin ci leng gamtat hoih le hoih lo hi ziau lel ahi. Tua hi ciah gamtat hoih le hoih lo, ahih kei leh sia le pha a cih khin nak leh Adam le Eva tungah sia le pha na thei ding uh hi a cih takteh thukham 10 in hong khen ding hi a cih tawh kibang ahi. Tua hi ciah a kibang toto maw. Tua hi in ah, tua hi ciangah tua pen i tel thei ding maw. Ken khat kong gen lai dia guai. Gen aw le. Johan masa hi lesson sungah, Johan masa lian 5 neu 11 pan 13 kikalah bang kammal na na kigelh hiam cih leh, Pasian teci panna in ci, Pasian a Tapa tungtawnin eite nuntak tawntungna hong pia hi. Eite nuntak tawntungna hong pia hi. Tua ahih manin Tapa a nei mi nuntakna nei, Tapa a nei lo mi nuntakna nei lo hi. Thu laitakin ah, hih lai-ah Pasian a Tapa tungtawn nuntak tawntungna pia. Tua Tapa Jesu Khrist ka Gumpa hi, ka Honpa hi ci-a i up a i muan i san takteh Paul in bang ci hiam cih leh Jesu Khrist a silh hi. Jesu Khrist tawh kituam in, Jesu Khrist tawh kizem in, en gup ngah le ngah lo kitel nai lo ding maw le guai. Gup ngah in kici ngam lo ding maw le. Hia lah i lesson hong simsuk ning, i lesson ah. Upna tawh Jesu i pom tak ciangin Jesu in Kha Siangtho tungtawnin i sungah hong teng hi. Tuni-in tua a hong piak hong tawntung nunna nangma neih ahi hi. Tua bangin i gen ciangin Khrist i san khit a, ama sungah hotkhiatna le hehpihna i ngah nak leh cikmah hunin mangthang nawn lo ding cihna hi lo hi. Ama kiang panin a paikhia dingin i deihtelna i nei thei hi. I paikhiat nop le paikhia thei a, i paikhiat nop kei a, amah mah ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa hi a i pom tinten sung teng ama a mah hi lo ding maw? Jesu a mah hi lo ding. Jesu a hi in gup ngah kitel lo cih bang om thei ding maw leh? Ken tua teng gen ning ei. Lungdam ei, tua i lesson ah, Lai Siangtho tua simna pen bel Tapa na nei uh leh gupna ngah uh teh. Tua pen Lai Siangtho gen lian in, Tapa i nei leh gupna ngah, i up leh gupna ngah, tua pen Lai Siangtho gen in nial thei lo maw? Tua hi in ah, ahi hang a Topa Jesu i neih leh, i neihna, den a i gen mahmah, i neihna pen mi in hong muhna tungtawn a teci pang ding cih thu hi. Tuni tak, tuni a i kikup pen i teci pan sawn ding thu ahi ve. Teci pan theih nading a tua thu a kikum, lesson sungah hong koih hi in ah. Ahi hang a tua Sia Hau cih dan mah bangin ah, Jesu teci pan, Jesu i upna le gupna ngah keng ci thei mawk ding i hi hiam, Lai Siangtho in ci hi a cih pen a man lua hi ve. Ahi hang a, a lesson mah in ah na gen kik leuleu in ah, hih laitak ah Thursday ni tawh kizom to in cin, tua a ni a kizom pian hong hi in ah, tua laitak ah sim kik leuleu leng a lesson sung mah tua pen baih lo hi ci leuleu ahi ve. A Lai Siangtho mah in tua pen baih lo hi ci ahi ve. A lesson ah Tua hi inah ka gen nop ah i hun zong tom ahih teh, Thursday ni tawh gawm to ni inah. I lesson sungah na en leu cin, Mark, Luka lian 9 neu 23. Mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinial henla, a cih ciangin ah leitung gamtatna hoih lo teng nial ding cihna hi ve. Amah le amah kinial ding, kei dal tawng hi kei ngei, ka min tua bang hi nawn mahmah kei, kei hi kei ngei cih bang hi lo ve. I gamtatna hoih lo teng nial ding hi. Ei le ei kinial cih bang lom thei lo ve maw. I hoih lohna leitung nuntak zia hoih lo teng nial ding in ah, a hoih a kikhel ding a gen nuam hi. Tua banah, nisimin a singlamteh pua-in ka nung hong zui hen, ci. Dena i gen Peter te zong ka nung zui in ci ziau ahi ve. James le John te zong a nung zuisak in, a hoih lo pipi mah zuisak ahi ve. Hih laitakah i tel ding khat bang om hiam cih leh, a kammal ah leitung deihna teng nial hen maw, amah le amah kinial hen. Paul in ah ka leitung lungsim pen a hoih lo teng hi in, tua le ka gamtat nop loh teng ka gamta, ka gamtat nop teng ka gamta kei hi, a cih thapai pen tua tegel a kitotna a gen hi in ah, a kilamdanna. Tua hi in ah i leitung hoih lohna teng nusia ding. Jesu i neih leh i hoih lohna teng nusia ding. Tua i nusiat khit takteh tua a hoihna tawh tetti pang ding a deih hi hang ei tua. Tukal sungah i lesson pen a hoihna tetti, Jesu i neihna, gupna ngah mah ing, ngah khin ing, ngah lua ing, kei ci-in ah i nuntakna tawh lak ding, experience tawh lakkhia ding. Tua pen Pasian deihna hi. Ahi hangin ah hih kammal i et takteh, nisimin a singlamteh pua-in ka nung hong zui hen ci ahi ve. Ama nung zui dingte in ah ama singlamteh pua hen, translation pawlkhat ah tua ci. Hih laitakah a singlamteh pua hen ci ahi ve maw. Tua singlamteh pua dingin pai kangkang ding ci dihdih pen a bang khiatna hiam? Tua kikum to lai dih ni. Hih lai-ah Paul kammal khat en ni, Galati a lian 5, a lian 5 sungah bang ci hiam cih leh, ka leitung ci le sa deihna pen Jesu Khrist tawh singlamteh tungah ka khen khin hi. Mate, crucify with him hi mawk ahi ve. Jesu Khrist tawh ka khencip khin hi. Mate, tua ahih manin ci le sa deihna tawh nungta nawn lo, piangthak taktak cihna, mate, tua pen Jesu Khrist tawh i ci le sa deihna i sihsak khop nai kei le bel a piangthak nai lo, Jesu Khrist a umtak nai lo, a sang nai lote singlamteh i puakna dong tua hi pah lo diam? Ok, lungdam ei, tua zong lungdam mahmah ei. Singlamteh i puakna zong Jesu tawh sikhawm, i mawhna teng pulak maw. A dang a gen beh nuam om na guai? Singlamteh pua cih a genna pen ah, i singlamteh cih pen Jesu in ah singlamteh tunga a thuakna a hang pen i mawhnate hang hi in ah, na singlamteh pua inla ka nung hong zui in a cih cianga i mawhna teng va suan ding, i mawhna teng kisuan ding in ah, Jesu nungzui ding, i mawhna teng Jesu kiangah va suan ding hi lo ding maw le? Ok. Tua mun takah i theih ding khat om ahi ve. Bang hiam cih leh, Topa Jesu singlamteh tungah sihna pen mawhna hanga si ahi ve. Singlamteh i cih nak leh mawhna pua cihna ahi ve maw? Tua pen mi khempeuh a theih ci ni ei. Tua leh tua mawhna a pua singlamteh pen bang dia nisim a puak kul zenzen? Nisim a i puak kulna pen nisim mawhna i thum det kei kul dan hi lo ding maw le? A dang idea om nia. Nisim mawhna i nialna, mate, i nisim mawhna, i lunggulhnate i nialna, i nutsiatna pen i singlamteh a puakna hi pah lo dia guai. Tua hi in ah, he bia, ken le. Singlamteh pen i sanggam RC pawlpite in bang pen tua Lai Siangtho sunga copy ci diam maw maw. In tua tawh amau khi awk uh ahi ve, singlamteh thu um mi khat ahih nak leh, RC pawlpi thu um mi khat ahih nak leh khi khat ta. Amau nisima a pua ahi ve, tua pen nisima Topa Jesu gen mah banga nisimin ah ka singlamteh puan ong zui a cih tua pen amau tua a bulphuh hi in ah. Ahi hang hiah kei mimal ngaihsutna ah tua Lai Siangtho tang a tawp lam en suk leng pen sih ngamna maw taw, Topa Jesu in pen a puak singlamteh pen ama sih nading ahi ve. Ama kikhai nading aman a pua hi in ah. In a nuntakna a hu nuamte pen, a leitung nuntakna a hu nuamte in ah tawntung nuntakna ngah lo ding hi cih tua a tawpna tangah Topa Jesu in ong gen pha hi ve. In tua ih ciangah singlamteh i cih pen nisimin ah Jesu adingin ah i leitung pumpi nuntaknate pen sisak dingin ah, Jesu adingin ah sih ngamna dong ciangin ah, Jesu adingin ah i sih nading singlamteh ngiat mah a pua ngam a Jesu ading ki-apna ahi tam maw cih khat kei i upmawhna maw, kei i ngaihsutna khat tuang hawm sawn nuam ing ei. Tua en hih tawh kisai ah Peter masa lian, Peter nihna a neu 1, a lian 1 a neu 9 pan 10 sung en leng, tua laitakah hanciam a kulna khat gen ahi ve maw. Na hanciam kei uh leh puk ding hi uh teh ci khat gen ahi ve. Hanciam kul. Tua leh tua singlamteh, hih singlamteh puak tawh i saikak takteh, singlamteh pua in tua pen vanzang lua mahmah khol lo ding, singlamteh pua a pai ding cih pen ngaihsun leng maw. Tua hi ciangah a gik van khat pua hi hang, i hanciam kei leh pua zo lo ding hi hang ahi ve. Tua ciangah Hebru sung khawngah i et kik leuleu tak ciangah bang hiam cih leh thu umte khempeuh pen siampi zapi ahi ve. Tua ahih mana nisima i singlamteh puak pen i khialhna nisima mat le zeta nei. Ahi hanga Lai Siangtho in tua mat le zeta i neih theih khialhna pen mat le zet mahin i thum kik theih nadinga i singlamteh tawh kikhen lo dingin siampi za hong pia khin ahih teh siampi zate thum theihna, i siate kiangah hong thumsak in ci lo, i father-te kiangah thumsak in cih thu hi lo, i brother-te kiangah thumsak in cih ding hi nawn lo. Eimah in Topa khial ing ei, maisak o ci-a a cheng mazuai a i thum theih nadinga, mawhmaina i thum theih nadinga Lai Siangtho hilhna ahi ve. Tua hi ciangah tua pen en pua den dingin, thum den kei dingin, tua hi leh dena assurance of salvation pen tichia ahi ve maw. Tua lopi a en khatvei i san ziau tawh a salvation assure cih pen hi thei lo ve. Tu lai-a piangthakten thukham bei i cih vet kei leh pen tua pen ei a dingah kisang thei lo ve. Assurance pen nei mah, i upte nei mah. Ahi hangin i hanciam kei leh kikik thei hi. Maw, ui in a luak ne kik hi. Vok in a kisilna dah kisil kik leh bang phattuamna om hiam? Tua na ci ahi ve. Tua hi ciangah mihing pen kithanem in ze-etna tawh kituk thei. Tua hi ciangah Paul in ze-etna na tuk loh nadingin kidawm un, thu na ngen un ci tangtang ahi ve. Na puk loh nading un ci ahi ve. Puk i cih pen bang, a puksa pen puk kici ngei lo ahi ve. A thote pen puk kici ahi ve. Tua hi ciangah gupna ngah dinga a sen, gupna ngahsa, a tichiasate pen dawimangpa'n talke dang nin tua puk. Tua i pukna Pasian in deih lo ahih manin singlamteh pua unla nisim naisim a hun in ah kikhum kik unla ka kiangah assurance dingin hong kalsuan un a ci e. Kei muh dan a maw. Tua ci leng a kitel dia. Tu lai-a thukham khat kong gen nop ah. Tua pa pen. Sia Hau ma. Okay. Hong gen vet nei leh. Lawmte khat, pawl dangte khat i hong genna ah hih thu ka kikup uh ciang maw. Aman Jesu i up a leh Pasian tate hi hang cih Lai Siangtho hong lak in ah. Tua leh ei pen Jesu um, Jesu sang i ciangah Pasian ta hi in ah. Pasian ta cih ciang nang zong ta nei nai na ci he ci gentehna na ta cingcing bang na ta hi ve. Tua leh thu a man loh ciang na ta hi lo in ah. Thu a man ciang bek a na ta hiam, ahih kei leh thu a mang a mang kei zong a na ta mah hiam? Tua manin Jesu na up leh Pasian ta hi teh. Thu na man kei leh zong Pasian ta, na man leh zong Pasian ta cih dan a hong gen in ah. Ama gen a en bang i ci ngaihsut hiam maw tua. I man leh i man loh pen takan dah hi in i mawhna zong maisak le hiang. I i Pasian ta hihna peng lo hi a ci ve man. Tua tawh kisai bel ta hihna bel khel lo, Pasian hong piansak ahih teh Pasian ta bel kuaman a nial thei lo ahi ve. Ahi hanga tua mun taka pen gupna ngah nading tawh kisai hi inah, hell sunga kikhul ding khempeuh zong, ni tawm ni cia kikhul ding khempeuh zong, a tawmna takteh ei teng bang zong pa mai thei, kigen thei lo, zong pa lo thei ci ni maw? A tamzaw hell khuk sung ding ci photphot ahih ciangin ah, tuate khempeuh Pasian piansak mah hi in, Pasian tate hi ve. Pasian tate mah Pasian in a ni a hal ding ahi ve. Tua takteh a kilamdanna pen Pasian tate ahi veve pen gupna ngah ding le ngah lo dinga kikhen ding. Thumang le thumang lo a kikhen ding. A um le a um lo a kikhen ding thu kikum hi a. Tua hi cianga tua gupna ngah ding a tate laka i om nadinga amah up kul, i up leh ama deihdan bang gamta ding. Tua leh gamta zo kei kha zenzen leng, tuate gamta zo, leitungah gamta zo khat zong om lo hi ci limlim phot ahih cianga maw? Leitungah mi hoih penpente zong belpuan sia bang ci ahih cianga ei zong tua lakah kihel leitung mite maw? Tua ahih cianga tua i manthan loh nadinga na singlamteh uh nisimin pua unla, siampi zangpiak ahih manin nisimin na mawhnate uh thum den kei un, tua leh hong kimaisak den dinga gupna ngah, assurance gupna ngah ding hi uh teh cih thu ahi ve kei cin na. Kei dawnna zong bel tapa taimangpa le a upa zong a pa ta mah hi maw? A taimang ciangin a zong a pa ta mah hi. Vok a cin laitak zong a pa ta mah hi, ahi hangin ah a pa ta ahih manin, taikhia ahih manin a pa in a vok cinna ah a nasemte kansakin ut lo pipi in talkaih lo hi maw? Kei zong tua ci gen in a tua Sia Ral Tawng gen dan mah ah, nang zong Pasian ta na hih zenzen hang thu na man kei leh tapa taimangpa dan ah nuatba gamta vok khawng na cin nop leh na kileh kei leh cih loh Pasian in hong kan a, na omna pan a a na taka hong kai lo ding hi, kei zong na ci e maw? Pasian in pen a na zong hih thei lo. Dawimangpa'n zong a na hong hih thei lo. Ei teelna hi in ah, tua i teel theih nading lampi a om theih nadinga Pasian in lampi hong khung. Tua thu a kikum hi ve. Tua singlamteh pua i cih zong pen nisima i khialh khaknate, tua ciah Lai Siangtho mun khatah sih nading mawhna om in, sih nading ahi lo mawhna om hi a cihna nangawn om ahi ve. Maw? Tua ciah mawhna zong kikimkim lo, a liatna zong kikimkim lo. Tua cianga tua pana assurance i sansa gupna pen assurance ahih nadinga singlamteh puak den kei a, thum den kei kul, a cingmai a thum den kul hi cih thu ahi ve. I upna a kip leh thum den kei ding cih thu hi. Tua cianga tua thu a gen hi hang. Tua cianga assurance i neih nadingin nisimin thum kul a, kipuahphat kul a, tua hileh assurance a nei den kei hi ding hi hang. Tua hileh teci zong i panna in muibun dinga, mi a dingin zong khuavak hi ding hi hang. Cih thu a hoih pen lampi a gen hi hang e, tuni a i kikup ding pen maw. Hong kuppih mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia inla, a za ngai khempeuh zong Topa'n thupha hong pia hen uh. Thungetna khat nei ni la maw. Itna le hehpihna tawh kidim Pa Pasian, tuni nangma Sabbath ni na lesson nong simsakte kikum nawi thei in, za thei, ngai thei, kiho thei ka hih manin lungdamna kong ko hi. Ka gennate uh ahi zongin, ka kikupnate uh ahi zongin, nangma deihna tawh a kituak lo ngaihsutna, kammal, gennate om leng tuate khempeuh nangman a hoih dingin zepsak inla, hong paihkhiatsak in. Nangma dinga khantoh nading, kote a dinga khantoh nading, a za mimalte a dingin khantoh nadinga kigen, kihawm, kihilhnate khempeuh nangman thupha hong piaksak inla, mimal kim a dingin khantohna, nangma dingin khuavak hihna, nangma dingin teci a pang thei kihilhnate, kihawmnate le kikupkhopnate hong hisak inla, ka kikupna khempeuh uh zong Topa nangman mailam hunah a zang thei tek dingin thupha hong tungsak in. Tuni a kong Ngennate tungtawn un hunte zong nuam tak hong zawhpih na hih manin lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai uh hun khempeuh zong cidam nuam taka nong zawhpih lai ding deihin ka Topa Jesu min suangin hehpih hong ngenin lungdam hong ko ung Topa Pasian aw. Amen.